Kupu-kupu itu umurnya berapa? 47 hari. Han, dasawar setahun. Kayak apa kupu-kupu hendak ulang tahun umur jeja 47 hari aja. Beda lagi buaya dengan siput. Kalau siput itu binatang nang apabila guring 3 tahun hanya bangun. Han siput. Andai itulah kita kayak samut. Andai kita kayak samut, kada beguringan, tidak pernah memiliki impian. Kayak apa kita nih menjalani kehidupan? Tapi namanya kita manusia, malam diberikan waktu untuk istirahat, siang diberikan waktu untuk bekerja. Sehingga dalam pikiran kita nih ada sebuah impian yang harus kita capai. Ada sebuah planning, ada sebuah rencana yang harus kita capai ke depan. Bagaimana tahun depan aku nih harus jadi seperti apa? Bagaimana aku meningkatkan amal ibadahku di tahun depan? Bagaimana aku meningkatkan kualitas akhlak yang ada pada diriku? Bagaimana aku bergaul kepada sesama masyarakat? Bagaimana aku berbakti kepada orang tua? Bagaimana aku ta'zim kepada guru? Itu ada perencanaan, karena kita tidak seperti semut. Kalau semut ini kan ada bisi rencana hidup, kan ada bisi impian. Kalau kita ada bisi impian, ada bisi rencana. Kalau kita memiliki rencana, bagaimana caranya supaya rencana kita itu sesuai dengan yang dikehendaki Allah? Siapa yang kita umpati? Nabi kita Muhammad SAW. Merencanakan untuk berbuat baik. Tahun depan hendak merencanakan maulid lebih banyak lagi. Tahun depan hendak merencanakan menambah nilai sholawat. Tahun depan merencanakan hendak meningkatkan nilai sedekah. Itu semuaan yang kita niatkan itu kita arahkan sesuai dengan yang telah diberikan contoh oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita hidup kada sama lawan kupu-kupu. Kupu-kupu satu matja 47 hari mati. Tapi kita jadi manusia disebutkan oleh baginda Nabi, hasadu ummati baina sittina wa sab'in. Umur umatku itu diakhiri oleh Allah antara 60 sampai 70. Artinya umur kita lebih panjang daripada kupu-kupu. Maka ketika kita nih diberikan umur tak panjang pada kupu-kupu, otomatis kita tuh berpikir umur kita diisi gasan apa? Waktu nang ada ini diisi igasan apa? Kayak apa caranya menggunakan umur yang diberikan batasan oleh Allah 60 sampai 70 itu supaya manfaat? Kada lain kada bukan nang kawa kita turuti adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat ya, umur Rasulullah 63. Dari umur 63 Nabi bisa memplanning hidupnya dengan baik. Nabi bisa mengisi kehidupannya dengan baik sampai Nabi menjadi orang yang di atas sukses. Mulai Nabi dilahirkan, Nabi sudah apa namanya? Terarah kehidupan beliau. Nabi dilahirkan, lalu dibesarkan sampai Nabi sudah umur 8 tahunan. Baginda Nabi itu sudah memplanning hidupnya luar biasa. Kayak apa caranya umur 8 tahun hidup agar kada mangalihi lawan paman sidin. Nabi itu kan diharagu oleh Abu Talib. Imbah mama sidin wafat diharagu oleh Kai wafat diharagu oleh mama Rina sidin, Abu Talib. Abu Talib bisi anak banyak, bisi usaha menggembala kambing. Mulai umur 8 tahun itu Nabi sudah jelas memplanning kehidupannya. Umur 8 tahun baginda Nabi mangkini paman sidin untuk menggembala kambing. Coba pian lihat di situ. Nabi kada hakun hidup tuh berpaku tangan. Berenai Nabi pengoler. Kada ada Nabi nang itu. Nabi itu hidup kada hendak mengalihi orang. Seorang nina diharago oleh Mama Rina. Nabi kada mau jadi beban. Nabi kada hendak jadi beban oleh Mama Rina sidin. Kayak itu Nabi kita. Ayo kita contoh bagaimana hidup itu jangan membebani orang.
Hidup itu jangan jadi beban orang lain. Kita jadi anak jangan jadi beban kuitan. Kayak apa caranya jadi anak ini supaya bisa mandiri? Supaya mandiri pian. Rasanya pernah ulun mengisahkan di majelis ini juga, nah rasanya enggak ada salah. Ulun jujur aja, mulai kelas 4 SD ulun kada pernah minta duit wan mama abah. Desuah. Ulun berusaha. Mulai kelas 4 SD ulun memburuh nurunakan barang di mobil, kayak nabila bos hendak berdagang, naikakan barang ke mobil, disusunakan. Kayak itu mulai kelas 4 SD diupah orang 500, 1000 cukup berbelanja, karena bahari pintol harganya 50 rupiah. Besi 500 10 biji, pintolnya gena-genal pulang kakak ini nah 50 rupiah. Wah ini pintol halu-halu 1000. Ada kanyang lalu makan cucok ada karasaan 50.000 habis. Bahari pintol gena-genal 50 rupiah aja. Mulai kelas 4 SD ulun tuh berusaha, kelas 5 SD berusaha, kelas 6 SD berusaha, sampai ulun sekolah sanawiyah. Bila hari Ahad ulun berdagang ke Muara Uya, bila tanggal merah ulun bila hari Rabu berdagang ke Mahi Harwai, bila hari Jumat berdagang ke Ampah Kabupaten Barito Timur. Kayak itu ulun bahari kada bisa membebani kuitan. Sampai ulun tamat sekolah sanawiyah, lalu ulun masuk pondok, kada kawa lagi berdagang, kada kawa lagi begawi. Tapi di pondok diulahkan guru gawian, maaf pak, manggini isidin maajar DTK Quran, digaji oleh guru bahari 75.000 sebulan, cukup. Karena ulun pamakan kada tapi ribet, makanan ulun cuma hintalo, tapi hintalo nang dipariasi. Hari ini hintalo masak hadangan, mata hadangan, mata sape. Esoknya hintalo bakucak buati uyah dadar. Esoknya hintalo bercampur nior. Esoknya hintalo bercampur pucuk waloh. Esoknya hintalo bercampur jagung. Esoknya hintalo bercampur mie sedap. Esoknya hintalo bercampur lawan tepung sajiko. 7 hari beda-beda loh hintalo berdaan. Ulun kada tapi report kada makan nyaman di Harago kan, hendaklah maharago ulun. Kan kayak itu ulun bahari 75.000 tuh cukup untuk ulun sekolah 3 tahun mondok di Kalua bahari anu dasar-dasar apa ilmu alat. Akhirnya dijemput oleh guru, diambili ke Martapura. Tahun 2009-2010 itu ulun ada di Martapura, di Usuluddin Tambak Anyar, di tempat Kiai Haji Muhammad Zuhron Irfan Ali. Beliau termasuk salah satu penasihat Paman Birin. Di situ ulun kada kawa lagi ajar, guru udah ada nyuruh lagi. Tapi ngaran Rasulullah itu sudah menjamin ya, talibul ilmi takaffalallahu birizqih. Orang nuntut ilmu tuh rezekinya dijamin Tuhan. Ada-ada aja rezeki. Bila malam Jumat ada sembahyang hajat, maka ulun nih tabuat taros. Sembahyang hajat di mana? Di rumah dinas Bapak Haji Pangeran Haji Hairul Saleh waktu sidin jadi bupati. Itu bila sudah tak ke rumah Pak Haji Hairul Saleh, itu kureheng pasti panjang. Kenapa? Bulik ba amplok. Itu pian bulik ba amplok. Wah, 50.000 paling dikit. Bah santri pian dibari 50.000. Oh, himong. Belum lagi buah-buahan nang kakak ini nah. Bawa bulik ya Pak Bupati. Ini langis nang di piring nang kakak ini. Ada berarti tinggal sebi biji. Nah, limau, anggur, lingking buat cop buati. Semangka aja nang tertinggal. Ada wajib mos kantong kawan. Aneh tadi di Martapura bahari. Akhirnya 2010 ulun balik ke kampung halaman. Sampai setahun istirahat, tidak ada kegiatan. Lalu di awal 2000 akhir 2011 kalau kada salah, ulun mulai sekolah lagi di pesantren yang diresmikan oleh Abah Guru Sekumpul tahun 93. Pesantren itu diresmikan bulan September
28 September 1993 diresmikan oleh Abah Guru Sekumpul, diberi ngaran Ar-Raudhah. Pesantren kami itu seumur lawan pesantren Al-Hashimiyah Kintab, wadah Habib Faruk Bahashim toh. Cuma wadah Habib Faruk tadudi, wadah Habib Faruk tuh bulan Desember, pesantren kami bulan September Abah Guru meresmikan. Nah imbayannya tuh Abah Guru meresmikan Kubah Datu Arsyad Lamak Pagatan. Imbayannya tak Sidin Bulik di Pagatan, lalu meresmikan ini pesantrennya Habib Faruk tak, Habib Faruk Bahashim Al-Hashimiyah Kintab. Nah pesantren kami tak dahulu peresmiannya bulan September. Di situ lalu ulun masuk sekolah 3 tahun sekolah di situ sampai tamat aliyahnya di situ. Naik kelas 2 aliyah kawin ulun. Imbah naik kelas 1 awal semester pertama di kelas 2 aliyah kawin dah. Kawin ulun lan bini ulun yang pertama tah. Jajal. Kawin ulun di situ. Jadi kakawanan ni bingung, ya Nur jah. Kepe ikam ni kawin jah sambil sekolah. Jauh ulun nah ulun hendak membuktikan bahwa kawin itu tidak menghalangi menuntut ilmu. Ulun buktikan sampai tamat ulun kadada ampeh, padahal sudah kawin, sambil sekolah, sambil sekolah sambil kawin. Kayak apa ya Nur ja ikam bari makan di bini ikam ja, jo ulun bisa nyuap seorang. Mapa pikirakan bari makan di bini. Kada usah dipikirkan, rajaki itu Allah nama menanggungnya. Ulun ada aja rajaki pian, sampai kawin itu pun ulun kadada minta duit 1.000 rupiah lawan mama abah untuk menjujur bini. Dadak bayar duit mahar, duit ulun sorang. Hati bagaretek hendak kawin, arisan gugur. Han paham kalau Allah Ta'ala. Ulun umpat arisan saat itu 100.000 seminggu, 20 juta kananya, 20 juta. Babaya gugur arisan, berdatang lawan bini tak ditakoni berapa, 13 juta ajar. Malangkahi kakaknya 500 karena ulun menghendaki adingnya, kada hendak wan kakaknya tah. 13.500.000 bayar, ada sisa masih 6,5 juta. Itu nang dimodalkan gesan pangantinan. Ya Allah, ngarannya pangantinan kuitan ulun ni pangantinan pertama banyak orang sarwanan, apalagi nang kawin ulun nih banyak orang sarwanan. Bemodal pangantinan 6,5 juta, ulun malam pertama tuh pian menghitungi amplopnya 12 juta ulihan, separuh bohojong. Itu bahari ulun kawin bahari. Bayangkan kalau ulun kawin wayahine, ulun undang 1 kalsel, ulun undang 1 kalteng, 1 kaltim, sarwanan je ulun kakalua. Jurang siapa nang kawin? Guru Yanor jar. Kira-kira 2 hari 2 malam ulun menghitung amplopnya sakohnya habis. Mahayal bungol. Dari kisah kehidupan ulun itu tadi, ulun bukan membanggakan diri, tapi ulun ingin mengatakan kepada ading-ading sekalian yang lebih muda daripada ulun terutama, bahwa ulun saat itu tidak mau jadi beban orang tua. Ulun kan hendak membebani kuitan, maulah pikiran kuitan tuh ulun paling anti. Ulun bisi masalah, ulun kada bisa bagi sahwan mama abah. Masalah apapun na ulun hadapi kada bisa bagi sah, sampai mama abah tuh tahu di orang lain hanya ulun bagi sah. Itu prinsip ulun. Bahasa ulun tuh apa? Awak ganalha, masa kada bisa menyelesaikan masalah sorangan. Jangan dong hidup tuh jadi anak mami terus. Men anak mami dikit-dikit mami, dikit-dikit mami, manja benar. Jangan kayak itu. Lihat ya Rasulullah, umur 8 tahun Nabi itu berpikir, aku nih hidup lawan paman, aku harus bisa membantu paman, jangan sampai aku jadi beban paman. Itu Nabi kita. Itu planning kehidupan Nabi, rencana kehidupan Nabi itu luar biasa. Sampai kena kemudian umur Nabi 25, Nabi mendagangkan dagangan Siti Khadijah. 25 tahun umur Nabi kawin dengan Siti Khadijah. Akhirnya diberikan anak 6 orang, 2 laki-laki 4 bibinian.
Nabi kawin dengan bini-bini yang lain kada ada bisi anak, cuma satu nak ada bisi anak lawan Mariatul Qibtiyah, itu pun meninggal lagi halus, namanya Ibrahim. 7 aja anak Nabi itu kayak itu. Planning kehidupan Nabi itu sudah diatur sampai Nabi dilantik jadi Rasul. Kayak apa caranya Nabi ini mendakwahkan, ini amanah dari Allah disampaikan dengan baik, kayak itu Nabi. Dan ternyata berkat rencana hidup Nabi yang luar biasa ini, akhirnya dalam masa 23 tahun, 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah, Nabi bisa merubah alam semesta ini jadi perubahan yang luar biasa. Sang revolusioner. Nabi ini merevolusi, merubah alam yang dulunya biadab jadi beradab, alam dulunya kurang ajar jadi terpelajar, alam yang dulunya gelap gulita jadi dipenuhi dengan cahaya, cuma dalam kurun waktu 23 tahun. Kenapa keberhasilan bisa didapat dalam waktu yang singkat? Karena Nabi memiliki perencanaan hidup yang matang. Kita kayak itu juga, umur kita kada samalan kupu-kupu, umur kita panjang. Ayo nah mulai hari ini kita susun rencana kehidupan kita ke depan hendak seperti apa. Pian masih kawal lo punya mimpi jadi bupati, bisa. Pian hendak jadi orang alim, bisa. Pian hendak jadi pejabat tinggi, bisa. Pian hendak jadi kepala haruan, kepala tauman, kepala patin, kepala baung, bisa. Ayo mulai hari ini berencana. Aku nih pendidikanku di sini, di sini, di sini. Oh, aku nih cocok ke sini. Sudah jalani. Rencanakan kehidupan pian, jalani, ikhtiari, usahai, dan selalu mendekatkan diri kepada Allah Sang Ilahi. Insya Allah pian akan mendapati kehidupan yang luar biasa.